Bomboclaat. Wah happen to yuh, my youth? Wait, mi didn't know seh a duppy bird. So, a nuh yuh know bout bird, bredda? Wah happen to dis man? Jah know. Nuh know weh yuh run fa, yuh nuh, idiot. Why, wah happen to yuh, bad man? Yuh see mi have mi loss. And yuh a run, and yuh a run. Bad man. Anything wrap up, run up, get two outta dis. Bad man, memba seh nobody nuh live a dem place, yuh know, dawg. Nobody nuh really come a dem place, yuh know. Memba Chupacabra and Sasquatch and dem ting deh gully deh all inna di bush, Bigfoot and dem ting deh, yuh know, bredda. Mi a start fret now, yuh know, boss. How yuh a seh to mi? Anything run up, mi a go slap it, yuh know. Yeah, man, fi real, man. Whoa. See, a ball plate a mi father. Right up deh, somebody. What, bro? Yeah, man, yeah, man. A whole a him belly dat, yuh know, man. True, fi true. Bird soup. Oh, Jesus. Yes, sir, we are shooting. Right now, if I even have Bessie deh, yuh know. Yeah. How about that? No, mi nah move, yuh know. How that? Yo. Oh, thank God, mi see somebody. Where dis man come from? Yuh know how long mi a go through di bush? Ah, good evening, good evening. Yuh know where Mark Twain live? A duppy, eh? Mark Twain, mi have a delivery fi di Mark Twain. Yuh know where Mark Twain live? Mark Twain. Boss man, nobody nuh live up di side deh, yuh know. Yuh nuh know where Mark Twain live? No. Bad man, a inna bush, a inna some mountains and valleys deh, yuh know, cuz. Wah him a do inna? How we a go so? Yuh lost, yuh lost. Alright, mi a go, mi a go so. So mi haffi deliver to Mark Twain. So mi catch yuh, see? So yo. Yeah. A which shipping company yuh work for? Yuh know seh a Shop and Relax we work for, though. Di best. Yeah, man, we deliver anywhere. So check dem out. A di best, man. Alright, we haffi go sign up fi dat, yuh know. Yeah, man. Alright, when yuh ready, yuh know. Yo, mi think a one Sasquatch, yuh know. Bwoy. Reliable, yuh know. Yo, yuh lucky, yuh lucky seh mi never give him two outta dis. A shoot, mi a go shoot him wid di slingshot, yuh know. Bwoy.